And everyone's just hungus as here for hakas, eh? I think that's the real answer there. Everyone's just hungus, hakas. Wī, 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 tāhua nei e rite ana ngā tamariki. Pēhea te wairua i tēnei wā? Māuiui. E, nā, harikoa rawa. Harikoa atu ki te i ō mātou raukura, ō mātou koeke haramai ki te tautoko i a mātou. It was really good, I could feel the wairua was really up there, I'm really proud of the group. Ki ō whakaaro, he aha te take e rangatira rawa atu ngā rōpū katoa o Te Arawa? Ko ngā korohete, you know, he wāhi e taea ai e rātou ō rātou pūkenga te whakakoi. E ai te kōrero o aku kuia, o aku koroua, a Te Arawa he iwi haka. And everyone's just hungus as here for hakas, eh? I think that's the real answer there. Everyone's just hungus, hakas, everyone's competitive. Manawa, he aha rā te kura huna? Ko te kōrero, te whakatō i ngā kōrero ki te whatumanawa o te tangata, o te, o te marea, e, koirā tō mātou kura huna, tōku kura huna hoki. A kāti, tēnei te mihi nui ki a koutou ngā rangatahi katoa i tū ki ngā whakataetae ā-rohe puta i te motu. Whakamīharo ana! Monta Tivoli, Haka Yarns.